Il a épousé une sirène sans le savoir. Si tu aimes mes histoires, abonne-toi, like, commente, partage et dis-moi dans quel pays tu te trouves. La sirène de Grand Bassam. Partie 2. Les nuits maudites. Depuis cette nuit fatale, Kofi Annan ne fut plus jamais le même homme. Il marchait dans le village comme une âme errante. Ses yeux semblaient vides, ses mains tremblaient, son rire avait disparu. Il n'avait raconté à personne ce qu'il avait vu. Comment l'aurait-il pu? Qui aurait cru qu'il avait surpris sa propre femme, communiant avec des créatures d'eau marine, récitant des incantations dans une langue noyée, dansante et ancienne, qui donnait la chair de poule. Mais le plus terrible, c'est qu'il ne pouvait pas la quitter. À chaque fois qu'il songeait à fuir, un mal inconnu l'attaquait. Sa tête bourdonnait comme un essaim d'abeilles, son cœur cognait comme un tambour et son souffle s'arrêtait dans sa gorge. Il tombait à genoux, vomissait de l'eau noire, puis s'évanouissait. Quand il se réveillait, Aminata était à ses côtés, belle, sereine, posant une main glacée sur son front, lui murmurant doucement « Repose-toi, mon amour, tu es à moi, pour toujours ». Il tenta de parler au vieux prêtre du village, mais ce dernier, dès qu'il entendit son récit, le fit sortir immédiatement de sa cour, le regard en feu. « Tu as marié une Mami Wata, imbécile, une sirène royale. Tu as souillé ton sang. Tu as ouvert une porte qu'aucun homme ne doit ouvrir. Et maintenant, elle te videra jusqu'à la dernière goutte de ta vie. » Et c'est ce qu'elle fit. Chaque nuit, Aminata dormait avec lui, collée contre son corps. Sa peau était fraîche, presque froide. Son souffle avait une odeur iodée, comme le large. Mais dès que Kofi fermait les yeux, elle s'éclipsait. Et dans les ténèbres, elle retournait dans l'eau, nue, libre, puissante. Elle rejoignait sa cour. Des êtres étranges, sans genre ni âge, au visage flou, l'accueillaient en silence. Ils la guidaient sous les vagues, dans un royaume d'ombre et de coquillages, où les eaux d'anciens marins décoraient les palais. Là, Aminata n'était plus femme, elle était reine. Chaque nuit, elle offrait à son peuple des morceaux de la force vitale de Kofi, une goutte de son âme, un éclat de sa jeunesse, une part de son courage. Kofi, pendant ce temps, se fanait. Sa peau devenait sèche, ses yeux rouges, ses cheveux tombaient. Il n'était plus qu'un spectre. Les villageois disaient dès qu'il était possédé. Les enfants pleuraient en le voyant. Et pourtant, il aimait encore cette femme. Il s'acharnait. Il croyait qu'elle changerait. Mais l'amour dans cette histoire n'était qu'un appât. Un jour, il vendit sa dernière pirogue, puis sa dernière parcelle de terre. Tout l'argent allait dans des offrandes pour Aminata. Tissus, bijoux, poissons rares, parfums venus d'Abidjan. Mais elle ne souriait jamais. Elle le regardait toujours de cette même façon, calme, lointaine, détachée. Les anciens du village vinrent à lui un soir, réunis comme un conseil des morts. « Kofi, cette femme t'a tué. Elle a brisé ton destin. Tu ne peux plus vivre ici. Elle attire le malheur. Les enfants tombent malades. Les filets remontent vides. L'eau elle-même devient rouge après son bain. Tu dois la renvoyer à la mer. » Mais Kofi les chassa. Il cria, pleura, supplia. Il était ensorcelé. Et alors arriva la dernière nuit. Kofi s'endormit avec Aminata dans ses bras, comme toujours. Mais cette fois, son corps était si faible qu'il ne se réveilla pas lorsqu'elle se leva. Il ne sentit pas l'eau s'accumuler dans ses poumons. Il ne sentit pas ses os se resserrer. Il ne vit pas l'eau de la lagune s'introduire lentement dans la chambre, sous la porte, par les fenêtres, comme un animal venu chercher son dû. Le matin, les voisins découvrirent la maison inondée, mais sèche autour. Et Kofi, mort, dans son lit, les yeux grands ouverts, la bouche pleine de sable, le visage figé dans une expression d'amour et de terreur mêlée. Aminata, elle, avait disparu. Plus de traces, pas même une empreinte mouillée. On creusa une tombe pour Kofi au bord de la lagune, là où il l'avait rencontrée. Les gens évitèrent la zone. La lagune y était devenue épaisse, presque noire. Plus aucun poisson n'y vivait. Mais l'histoire ne s'arrêtait pas là, car Kofi n'était pas parti seul. Il avait laissé derrière lui un fils, un garçon, né dans le silence, que personne ne connaissait vraiment. Un garçon aux yeux profonds, au regard calme. Et ce garçon, en grandissant, n'avait qu'un seul but, retrouver Aminata et venger la mort de son père. Si tu aimes les récits sombres, vrais et glaçants,
Abonne-toi. D'autres arrivent. Bien pire.